Ja, ja, ich bin a Gynäkologe, a sogenannter Fruchtdokter. Und ich röch wahnsinnig gern in a Weiberbixen, weil in einer Gaunkletschen, besser gesagt, in einer klatschnassen Wurstgrotte fühl ich mich urwohl, pudelwohl. Oasch is, wenn die Patientin an Fußschattel hat, ja, da zieht sie dann auße aus der Bixen wie a Raketen und küsst brutal den Fußboden. Ja, und dann schau ich aus. Oh, weh! Scheißegal, das gehört zum Berufsrisiko. Ich bin und bleib a Fußnohr. Und hat mei Patientin die Gschicht, sprich die Regel, na, dann schaust so aus. Endlich Luft! Wennst aus der Fut ausgekröcht bist. Wurscht, Gynäkologie is und bleibt mei Lebensphilosophie.